Untuk mendownload, eee, sound button, jadi kalian buka link Drive yang sudah Bapak sediakan, nanti kalian buka folder button. Nah, untuk mentahnya, cara downloadnya klik kanan, kemudian download ya, seperti itu ya. Nanti kita simpan di tempat penyimpanan. Kalau kalian menggunakan laptop atau PC, nanti gunakan jaringan ini ya, WiFi atau tethering menggunakan handphone kalian. Nah, kemudian untuk buttonnya nanti klik 2 kali, di dalamnya ada B1, button 1 dan button 2 ya. Nanti klik kanan nggak bisa ya, bisa aja kalian download ya, klik kanan download untuk B1-nya atau B2-nya. Nanti kalau pengen melihat isinya, kalian pilih semuanya atau pilih salah satu ya, misalnya button 52 dan 54 misalkan. Nah, kalian klik kanan kemudian download. Nah, seperti itu caranya untuk mendownload sound yang sudah saya kasih link pada Drive saya ya. Oke, demikian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.